Sound hi khatvei vei le che ji pon. Sound hi khatvei ga ngai ti nge, sound hi che hinam. Sound hi che lou nom tam le. Enge che nai. Che dan hi nai. Tuni lha hin, title a chun kin sun tan. Topic imacha jong ka gong pon. Thil dang hin asei dau tin tuni lha live kan bol lona pi pen chu adang hi pon. DSLR camera chohna dinga sum le pai hin tu khom ho phondohna kahin nei ngam jeh a chu live chomcha kahin bol ding ahi. Live a hung lut ho jouse nabonchauvin, nilhah pha, jan pha, comment hin bol ho jouse jong nabonchauvin kahin lim cheh uvin. Deinu Haokip channel, sir, thusoh nga lel um ji e, thusoh la soh. Tua hin live a hin mi 77 aumin. Henge, tua hin velou hon jong khonung le en vet tho ding ahi. Tuni lha a kasei bang a chun DSLR camera chohna dinga kithopina hin pe ho khatvei kaphongdoh nomin. Amaho list khatvei in phongdoh utin, ajole comment a donbut dinga lom khat le ni ihin donbut ding ahi. Ol a thu kasei jeh hin jan khang lang jong hitan. Poleng lunga gasei ding jong chu kilom tapon. Ngaidan nathem mai utin, hin phongdoh inge. Ha, pan hin la hi mi 19 alhing tan. Atam alhom thu ahipon, gelkhohna jal ahi jeh hin. Hiche tohgon kineina a pan hin lou jouse nachung cheh uva kipa thu sangtah kahin phongdoh e. Akhatna, Nadav Minlhouvum, sopipa u hi Israel a um ahin, ama hin dangka 5000 ahin pen. Ama hin ape masapen jong ahin, eigel khoh lheh jengin, achunga kipa thu sangtah kahin phongdoh e. Abanin Pu Laltelsing dangka 1000 ahin pen, kakipah in, sangtah in kipa thu kahin phong e. Chule Pu TJ Haokip dangka 500, Pu Mangboi Kipgen dangka 200, Pu Pauboi Baite dangka 500, Pu S Lhunjakai Haokip dangka 100, Chong Haokip dangka 500, Pu John Lin Baite dangka 500, Lhainem Kipgen dangka 1000, Chonlu Moinu Vaiphei dangka 1000, Ngamkholun Manlun dangka 400, numei ho hi nungah hiding nupi hiding khet theilou jeh in, gakou ding dan hi ahahsa jeh in, nu ti ding ham, ahilouleh pi ti ding ham. Pi hin ban ti jeng kate. Pi Veikholam Kipgen dangka 1000. Pi Vungnu Kuki dangka 1000. Pu Lengin Manlun dangka 501. Pi Nemjakim Dilbung dangka 200. Pu Tongkhojang Lupheng dangka 500. Pi Joykim Haokip dangka 500, Pu Jihengam Kipgen dangka 500, Pu Khaiminthang dangka 500. Pan hin lou jouse chungin kipa thu sangtah kahin phongdoh in, nei ngailut nau, nei gelkhoh nau, kipah lheh jengin. Video masa chun kahin seitan. Hiche lunggel ngaito kinei hi keima changpat chom dinga kagel hipon. Nam sunga nampi ngaitohna uva manchah ding, camera akipoimo jeh ahi, hiche tohgon hin kisem ahin. Ahethem tamtah umin kakipah lheh jengin. Mi 19 jenin panpina jat chom chom atam alhom thu hilouvin kithopina jalin paisa dangka 15000, 16 tobang hi ahin tohdoh tan. Kakipah lheh jengin, mabana jong pan hin la ding, mi tamtah umna lai ding jong kakinemin. Itohgon u hi imolso teina ding u hin, ibonchauvin pan lau hitin. Subscriber hi mi 145,000 vel hitan. Atam alhom thu hilouvin, 50, 100 cha, 10, 20 cha hijongle, ikiphalna khamkham hi hin sepkhom leu hen, itohgon u hi bailam tah a tohlhah jeng thei ding u hi. Neilou chalou ngen ihiuvin, hahsat lai ahin, hijeh hin tamtah jong kisei ngam pon. Kiphalna khamkham kiti hin mi jouse koma jong akiphal ho bou hinga panpina kithum in, akiphal lou chu akhoh dih pon. Kiphal jongle pehdoh ding neilou jong mi tamtah um ding katahsan in, ajeh chu gal le tol jeh hin sum le pai holna jong ahah tan. Ahin ipanpi nom tenten a panpina pe theilou jong tamtah um e ti jong kahe. Akhoh dih pon, kiphat lam pou hitin. Nei ngailut nau chu kidei ahin. Panpina hin pe thei ho ahin, panpina pe theilou ho ahin, hiche channel ngailu a, chule hiche channel hin tosot jing ho, ei ngailu ho jouse chungin jong tun lha hin kipa thu kahin phongin. KL Kipgen Kips, aman ahin sei hi, pontho tah a napan jing jeh in nachunga kipa thu kahin sei e, kipa me. Helen Kipgen Sir, Lunkong pontho janpha, kipa me. Nangho jong janpha, pontho tah in pang jing u hite. Satneo Haokip, nilhah pha, nang jong nilhah pha. Tuni lha hin kasei bang hin topic ima jong kagong pon. Topic dinga seithei ho jouse thusoh in kahin seitan. Thusoh hoitah a ingai u le gamsung thu ho, gamsung thusoh le soh ho, Milong ho toh kikah ho ahin, chule thu dang dang, SO group ho chungchang thu hen lang, chule CSO group ho thu hen lang, chule thu dang dang hijongle, aboncha hetsoh hel ding, update hithei ding katahsan in. Thusoh le soh jouse hi niseh a cover hin kibol ahin, ajeh chu jingkah thusoh akikoi in, nilhah thusoh jong um hijeh hin, thusoh le soh jouse hi akihaimil ahilouleh akisei manlou ti hi umlou ahin. Adeh a eiho gamsung thusoh a hi aboncha cover tei ding kigo ahin. Press statement ho ahin, chule thusoh le soh lhung ho, breaking news ho ahin, ijakai hijongle hiche channel a hi cover in kibol jing ahijeh in, niseh a news ngai jing hon thusoh le soh ho jouse phatah a het ding katahsan in. Angai kha be lou hon jong hiche channel a hung kisodoh news ho hi nangai jing uva ahile, gamsung thusoh ho hi tanlou hel a het jing diu ahi ti jong hin kahin seinom e. Achaina dingin comment khat sim nge, Khaiboi Haokip. Sir, eihon news center inei u ahitah le, central langa kona journalist ho hi eiho Lamka lang center a chu hung ji diu hitam o, chi nan boldoh u hile, alen aneo kipanan kadim uve, congratulation. National media ho hin, international media ho hin, amaho hi lhunna gin ahin, chule ahung uva ahile, puihoi le ding, kaihoi le ding. Thilsoh lhunna mun, incident lhunna mun lah ho a lhunpi ding. Eiho thusoh le soh ho ahina bang tah a phondoh sah ding ti hi Kuki Journalist Union in kitupi pen ahin. Amaho jouse boipi dinga, chule namsung uva thusoh le soh ho, ithem thu ho ahina bang tah a phondoh ahina dinga, hiche tohgon hi hin kichepi ahi jeh hin, nam mipite jousen jong nahin tosot jing uvin lang. Kithukhom utin, panla khom utin, nam gal isat nauva kithukhom utin, tongkhom cheh utin, panla khom cheh u hite. Pathen in nampiu, Kuki nampi hin pungvuh hen lang ilungtup u. Kukiland molsona dingin Pathen in phatthei boh peh tauhen. Chan chu tahen, tun lha dingin nabonchauvin mangpha.